O ha chini, phiyaba o ha chini phano, o hano sason khainai sabo? O hano sason khainai chwng ya. O hano sason khainai hinkhe bui. O bui sabo? Jekunu sorkar phaitun, buini thanino sason khomota. Chini thani kwrwi. Na chini thani rajnoitik khomota tongo, na bebosa banijyo, orthonoitik, samajik, sob dik diya chwng bonchito, bonchito o tongo. Aboni bagwino tini uansugwi naikha hwnkha hwnkhe chwng National Party khlai maya, National Party khlai maya hinino tini oro uansugwi nainani thangkha hwnkha hwnkhe jekunu sorkar phaitun, phai phano equivalence o samung tangjakya. Ekdike unnoto ar ekdike obonoto. Unnoto boro somotolo, obonoto boro pahar oncholo. Aboni bagwino rajniti ni khomota kwrwi wngwino tini IPFT rok oro Tripura land sanani nango. Tini obonoto kwrwi hinino oro ancholik dol achainani nango. Phiyaba IPFT oro unnoto obonoto no naisigwi simi oro Tripura land sanya. Next generation o mwthang kwlangnani, identity crisis hoite rokha manani, ebo microscopic minority hoite mukto manani bagwino tini IPFT uansugwi babiwi Tripura land sanwi ma tongo khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng. Ang sanani muchungo jekunu bodol khomota phaitun, khomota phai phano e ancholik dol khalainarokni demand kunu dino phano chwng kaham kwrwng khe success khlai maya. Phiyaba oro nanani gati, dabrani gati, amani gati, omo hai khe nasingwi torinai borok rokno ang oro challenge khai sanani muchungo, ang oro bo muitu khai rinani muchungo, sudu amani gati, babuni gati, dabrani gati simi kwrwi. Oro o chwng chini telo thwngtai tongo, bwskango ADC election o beneke bejur thwngwi nai. Phok kachari rimano ei IPFT rok. Uansukdi khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng. Beneke bejur jotono saimano. Beneke bejur bahai khe thwng. Beneke bejur jur, jur, jur hwnkhe jur. Bejur hwnkha hwnkhe o tinta jodi kwlai khe bejur. Ekta hwnkhe koila. Kwrwi hwnkhe phokka. ADC o phok kachari rohonai. Je chwngno nasing rinai, je chini demand no gosiwi nai, demand no tabuk success khaya wng totang wngkai, aro o bo chwng ADC o thangwi nai, beneke bejur thwngwi phok kacharinani bagwi nai, jotto takhuk bukhuk chwng ma chaitok lainai. Phiyaba ancholik dol oro o waksu hai khe bwchai phai tongbaio, onek ancholik dol nini bokhorok ani bokhorok togwi nai. Wak phaikha hwnkha ang wak se hinwi bukhuk phunugwi rio, ar swi phaiphuru hwnkha hwnkhe ang swi se hinwi yathek phunugwi yogwi thango. Amtwi ta phiyok di, kuno dino phiyok maya chwng, wak no bo sino, swi no bo sino, jeswk phano wak tu, jeswk phano swi hinwi yoknani naithok, chwng tai oro o rajnoitik chwng onek rajnoitik chwng saimankha, cheraini simi rajnoitik khaimang khaimang, as of the rajnoitik khainai chwng saimano, rajnoitik thwnglaimang, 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 chwng tabuk microscopic minority no chwng kiri, kiri tongo khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng. Tai bwswk rajnoitik bai thwnglaijak sinai, tini IPFT je jat dophano mwthangnani bagwi, next generation no mwthang kwlangnani bagwi, bini identity crisis hoite rokha khainani bagwi, ADC elakano Tripura land marinai hinwi sai tongmani jaga, je oro je kuno ancholik dol oro disturb khainani phaikai chwng rehai ri manya. IPFT ni je demand, je Tripura rajyoni borok dopharok banchi thanani ekmatro lama hwnkha hwnkhe Tripura land. O Tripura land no je bada sristi wngwi bachanai, chwng borokno kuno dino phiyok manglak. Chwng kuno dino borokno bwswkango rohai manglak. Tamni hwnkhe ei ADC tabuk nirbachon wngnai. O nirbachono Khumulwngo sabono pathonai, ADC o sabono vote rinai, abo bo proshno phai tongo khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng. Bwswkangni ADC election khubui guruttopurno election, bwswkangni ADC election belai khe uansukjaknai election. O election wngkha chini banchi thanani, next generation mwthang kwlangnani chwng ma uansuknai. IPFT jodi ADC elakano Tripura land marinai hini sanai tongo hwnkhe sabni thani o ADC elaka chaloknani bagwi nai sabno yapharnai, IPFT no ma yapharnai, jehetu bo ADC elakano twi nai Tripura land sanai tongo hwnkhe chwng IPFT no jodi Tripura land sanani bagwi nai, Tripura land manani bagwi nai, tebo oro sampanani hwnkha hwnkhe, tebo sohoj khai chwng andolon khaiwi sohoj khai manani hwnkha hwnkhe, chwng IPFT no o ADC no yaphar marinai, obo se ma uansuknai khajani ma pha tei takhuk bukhuk song. Ang bwrwi bukhuk songno bo goboknani muchungo, phaidi chwng bwrwi bukhuk rokbo Tripura land manani thangtani bwrwi bukhuk rokbo nogo achuk tongyawi, gantio simi tongyawi, chwngbo agugwi ma phainai Tripura land chobani bagwi nai bwskangni ADC election no bahai khe IPFT ni thani chwng yaphai ri manai, bahai khe chwng Tripura land tubui phai manai, dodi dodi khlaiwi nai, chwng changri khawi nai, chwng chini symbol rwsami, rwsami twiwi rwsami rally khaiwi nai, nong oro jono sobha khlai di hinwi nai, nong thani kobokmung narwgwino ani kok kisisa samani orono mwthakha, hambai, jotono khulumbaikha, IPFT ayuk lokthun, Tripura land doti manthun, hambai.